Moi gerabi de. Hui. Gerai dise. Gerai dise. Hello friends, welcome back to my channel once again. This is Things Kitchen. Aji la video tu hoishe koile toh bishi bhal aru bishi interesting ekta hobole ase. Etu khuri ase, moikhan ekdin church khan jai kena etu kati na rakhishe, kati na aro kunuba church manu etu kati bole jabole dishe, di kena aji baba ekta church la deacon moi jun tahan pra kam kina kuri ase na sabole ahishe. To tahan ekdum dukh pai na bishi mehnat kuri na aro bishi sacrifice kuri na church la kam hua pra aro church ke morom rakhi na kunuba church eki kam kura manu khan pra etu khuri toh kati di ase. Jaga bi eman bhal toh nohoi, portion toh olop nala ena type te ase. Aro kam toh ekdum work hard kuri ase tahan na. Khuri toh bishi dangor ase, bishi bhal para kati ase. Kam toh kina kuri ase, khuri toh kina kati ase, etu khan apni khan ke dikhai dibo. Aro khuri toh bishi bhal para kati ase de. Etu kata khatam kuri kena, khatam hua piche te moikhan ghor te loi jabo, ghor te loi jai na aro etu para church la log piece banabo. Etu para sob manu para etu kam success hobo nimite prarthana para madad kuribi na apni khan ke bi request kuri ase. So ending tak sabi de sob. Moi laga naam toh Tia Chongba ase, aro moi Mongdikong Baptist Church te deacon ase. Aro jua hapta te moi khan church leader khan, pastor para loi kena moi khan etu khuri kati bole jaise. Aro khuri toh girai di kena, etu piche te moi aji ek hapta piche te etu khuri toh church manu khan para keneka katise koi kena sabole jaise. Aro tai khan etu khuri toh katia toh 75 KB kati kena ase. Aro tai khan kam kura ke saile tai khan bishi dukh kuri kena etu khuri toh kati ase. Church laga kam hua para tai khan mon di kena dukh pai kena tai khan kam toh kuri ase. Aro etu khuri katia jaga toh moi khan kotha te Mokpao koi. Aro etu khuri toh bishi dangor aro khuri toh ekdum bhal, ekdum sabole bi colour toh bishi bhal. Etu ke moi khan laga kotha para Yane koi etu khuri ke. Aro moi khan etu khuri para church te long bench ekdum bhal para banabo karne moi khan plan ase. Aro moi khan etu plan, etu long bench banabole moi khan ekdum plan kuri kena ase. Etu para kiman jon manu khan para etu video ke sai ase, prarthana para madad kuri de. Moikhan khuri toh ena kati ase de. Khuri kata la colour toh bishi bhal ase. Eman dangor ase khuri toh. Etu khan toh kati dise. Yate kokai khan pra Church karne bishi mon di kena kuri ase. Bishi effort kuri na, bishi dukh pai na. Easy nohoi etu kam toh. Sabi. Bishi mehnat kurina kam kuri ase. Kam toh bishi dan ase de. Sabi. Jam di di kena ekdum mehnat kurina kam kuri ase. Khuri kati bole line mari ase. Ena line mara piche te khuri toh kati. Etu exact line te kati bole ase. Ena mari toh line toh. Line mare. Bhal para mari dibi de. Khuri toh kiman din kati ase oh, aji para? Aji para ek hapta hoise oh. Ek hapta. Hoi, ek hapta hoise. Ek hapta 4 din. Ek hapta 4 din na? Ghumai na kati na, na eni wapas ahi jai? Post te jaise hoile toh kam napare etu para. Ghumai nai kati. Ghumai na na? Wednesday, Saturday jai. Wednesday aru Saturday ghor te ghurai na? Hoi. Acha. Etu para kam pare ase de. Kam toh kinika ase? Ekdam easy nohoi. Aman ghura hisab jaga te toh ekdam hard working ase etu. Hoi. Ena jaga te ena kata toh etu aman dukh kuri na kata toh etu jaga toh ekdam duikan saile eni janibo. Jaga toh kinika ase oh? Jaga bhal na bia ase portion toh? Bia ase. Jaga? Jaga ekdam bia ase. Ekdam bia ase na? Manu bera bole nohore sabi. Iman dukh pai ase. Acha. Etia tak khuri toh kiman KV kati na ase oh? Aji din tak toh 75. 75 na? Etu round 75 toh round ekta na duita te olaise? Duita te. Round duita te na? Oh, puisam duita. Puisam round duita. Acha. Aro etia round kiman bachi na ase? Tukra toh? Aro duita. Duita na? Duita bachi na ase etia. Etu khuri katia la sawdust ase. Bishi bhal ase colour toh. Colour bishi bhal ase. Etu sawdust ase de, sawdust. Ek din moikhan church khan jai na, khuri toh katise, kati na, etia chokra khan kunuba etu kati bole pathaise. Tai khan ekdum mehnat kuri na, church ke morom lagi na, ena kam kuri di ase he. Bishi sacrifice kuri na, ghor te bi nai dan, yate ghumai na, yate buhi na church ke morom lagi na kam kuri di ase. Sabi, chokra khan. Etu jaga toh olop portion toh bhal nai toh, olop nodi hoa para bishi mehnat kuri na sabi. Jam lagai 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 di kena ekdum church ke morom kura para kam kuri di ase tahan. Etu khuri katte toh tahan bishi bi nai, tahan charjun para kam kuri ase. Bishi mehnat para kam kuri ase de. Aro tahan bi dusra nohoi, church la finance aro church la kam kura khan, church khan hi jai na kati ase. Ekdum mehnat kuri na, kam toh easy toh nohoi de. Sabi, nodi te ase toh. Jam di kena khuri kati na hali na, na kam kuri ase. Kam kuri kena etia toh rest kuri ase. Rest time. Etu khuri katia la machine toh etu ase de. Ena ase de nodi toh. Yate jam lagai kena ena khuri toh ena ase. Moikhan yate jaga te ena ase. Etu jaga te ghuma bole. Etu moikhan ghuma bo la camp toh etu ase. Baba Mungin ase. Dusra khan toh jungle te jaise shikari kuribole na. Ena ase. Yate ghumabo. Thanda ase na nai? Bishi thanda ase oh. Oh, thanda ase na? Hoi. Aji tu kineka humabo? Etu pabo la. Hoi. Ek rati ase, mehnat kuri kena ena ghumabo. Jungle te ghumabole ja time te rati te ena joi chola nai hoile toh incomplete feel kure. Aro joi cholai na ena buhishe koile toh bishi complete feel kure moi. Jungle bitor te joi cholai na buhi ase. Joi bishi dangor cholai na buhi ase. Bishi thanda ase, hoile bi joi cholai na buha para ene warm hoi na bhal para buhi ase. Jungle bitor ase de. Etu toh moikhan ghuma la camp ase. Moikhan yate ghumabole ase aji rati. Aji morning bi kam toh shuru hobole ase. Etu machine sapha kura la brush ase. Aro etu bi battery. Etu bi milai na suit mara time te etu bishi lage. Aro etu toh chola mobile ase. Aro etu toh petrol. Etu duita milai kena machine te yate halibo. Hali kena kati. Aro machine la ara toh ena thar kuri de. Chain toh. Machine la chain toh ena thar kuri. Bhal para thar kuribo lage. Etu piche te kati bhal para. Thar nukuri na katai katile khuri toh bhal para katibole napare. Etu para enika bhal para katibo lage. Na kata piche te etu machine ase. Khuri kata la machine toh etu ase. Etu khan toh hoishe koile toh chola mobile aro petrol khan ase. Etu khan ase saman khan. Aro etu bishi important ase de. Etu rushi ase aro etu kala thaka toh hoishe koile etu battery, battery mehen kuri na thali. Aro etu khuri katibo karne suit mare. Bamboo para bana ase, idea bishi bhal ase. Eku plastic khan eku nalage. Aro machine te tel tu ena hali to na. Tel tu ena hali dibo lage. Ena hali, etu halibo. Etu piche te aro chola mobile halibo. Kam start nokura time te ena halibo. Thik tel ena halibo lage. Tel tu ena khai to. Tel bishi khai na. Khuri bishi tan nohoa pra, aro etu toh, etu ki asile? Chola mobile. Oh, chola mobile na? Chola mobile bi ena halibo lage. Ekta machine te duita hali ase. Petrol aro chola mobile. Etu duita bishi kam dangor kure etu duita pra. Etu duita thaka nahoile toh kam toh success nahobo. Enika ase etia tak. Etia tak kam toh bishi success kurina tahan tinjun charjun mon mili kena kura pra kam toh ekdum success kurina jai ase. Bishi mehnat kurina kura pra kam toh etia tak toh eku dukh nohoi na pari kena jai ase. Mohan last night ghumaise, ghumai na aji morning yate jungle te ghumaise, ghumai na aji morning uthi na etia toh kam shuru hobo karne ready kuri ase. Etu ki bisari ase? Aro olop ase. Etu duita ena duita banabo lage ase. Aro olop ase. Olop katibo lage niche phale na. Niche phale olop katibo lage. Ngai hoi la. Ho gaya, ho gaya, ho gaya. Ho gaya, ho gaya. Pari ase. Olabo, olabo etia toh. Bishi mehnat kurina kuri ase dei, kokai khan kam toh he. Olai ase etia toh. Etu duita bhangi ase. Bhangi ase. Olop aki phale ase naki olop olai ase. Olai ase, olai ase. Giri ase. No. Ha. Machine na. No. Dangor kerai de. Hui. Kerai dise. Kerai dise. Eneka ase de. Bhal para katise. Etia jungle bitor para olaise na ki ho? Moi tu moi khai na. Etu ga pok ase de. Aji la hajira toh kiman di dibo? Etu sab bhal para koribi na. 400, 400 di dibo. 400. Ai, eni sambali tak. Tapi iman kichu na. Ajikali 400 toh napabo de. Ai, sap toh bishi bhal ase de, milai dibole ase sam de. Sap toh ketiaba toh kamri de. Khuri toh nakatia time te ena sut maribo. Sut bhal para ena mari dibo. Etu toh khabo de ya. Sut ena mari de. Mari dise. Sut ena mari do. Bhal para sapha kuri dibo lage. Sapha kuri dia piche te sut maribo. Bhal para sapha kuri dia nahoile toh line toh tera mera olai jai. Etu para sapha kuri dibo lage. Etu piche te line maribo lage. Sut maribo lage. nai na. Hush. Tha, tha, tha. Are, ase hai na. Itu lagi to, itu. Itu lagi to. Moikhan na. Ase de. Aru ta to hai. Khuri toh etia tak eman kati na ase. Ephale bi ase. Bishi ase de. Etu khan ase, aro etu moikhan khuma la camp tu etu ase. Niche phale kati ase, khuri kata toh. Etu khan ase, khuri toh. Yate kam kuri toh, hina ase toh, khuri toh.